Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring tengahing panglimbakan COVID-19 ring nasional, nyinahang panedunan ring tanggal 6 Agustus. Wilangan inucap mungguh ring 5.000 diri. Asapunika taler ngenénin pasien padem taler maweweh dasan diri. Wilangan inucap kauningin sampun tedun saihang ring rahina sadurungnyané kantos 12 diri. Selanturnyané pawewehan pasien kénak durung sida nglangkungin kawéntenan kasus anyar. Wilangan ipun mungguh ring 4.000 diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 kantos langkungan 5.000 diri, dadosnyané wilangan kumulatif ipun langkungan 6 yutaan diri. Raris indik pasien kénak wénten langkungan 4.000 diri. Asapunika taler kawéntenan pasien padem kauningin maweweh 10 diri, dadosnyané wilangan kumulatif ipun langkungan 12.000 diri. Rauh mangkin wilangan pasien COVID-19 sané kantun karawat wénten langkungan 50.000 diri, miwah suspek kauningin langkungan 6.000 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.